atau bahkan yang ada dalam Asmaul Husna. Orang selalu membaca itu menyebut asma Allah. Setiap kali kita melihat misalkan keagungan Allah, Maha Besar Allah, itu Allah takdirkan orang sadaya. Nah itu selalu wadikrullah hadikran kasiran, Allah hadikran kasiran. Nah orang sing-seueur nyebatkeun asma Allah dengan Allah. Nah salajengna moga-moga Waalaikumsalam Rahman. Nah salajengna rahmat sinaran kahormatan moga tetap kami dipakai ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, oge ka sadaya umat-umatna. Moga-moga urang sadaya kalau tempat mantanna teu kakak syafaatullah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, wargi-wargi sing kuring sadayana. Upami urang sakedik ngadali tentang masalah yusollu, tentang masalah rahmat dina awal contohnya dina Al-Quran kita ingatkan innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Allah maparinkeun rahmat, teras malaikat nyuhkeun pangampura, mangnyuhkeun hampura ke umat ka Gusti Allah. Nah ternyata Allah maca sholawatna Allah lamun dibahasakeun ku bahasa urang yusholluna ala nabi teh maca sholawat teh maksudna teh rahmat. Allah ngarahmat didinya yusholluna teh ngaos sholawat didinya teh ata-ati tiasa dibahasakeun maca ku sholawat didinya teh sanes ukur kanggo ka Kanjeng Nabi. Tapi ka umat oge ka umat ka hamba Allah dina kalimat Surah Al-Ahzab kami 4 ayat 47 Huwallazi yusolli alaikum. Allah yusolli teh ngarahmat. Jadi maca sholawat dan maksudna mana ngarahmat. Alaikum ka aranjeun teh ka jalma-jalma mukmin. Dan bawe urang sadayana dina sarisanten teh nyuhunkeun rahmat ka Allah. Nah sementara Allah teu eureun-eureun nurunkeun rahmat ka urang. Makana dina kalimat anu kurang sok diaos Rabbana atina fid dunya hasanah. Kalimat fid dunya hasanah kasayan di dunia teh bukan hanya sekadar kebaikan dalam konteks duniawi. Tapi ada kebaikan dalam konteks ukhrawi oge. Kutiasana urang ngalaksanakeun salat, kutiasana urang ngalaksanakeun ibadah nu sakumaha mistina eta teh kalabat pindunya hasanah. Kitu nya. Janten jalma-jalma anu taat ka Allah dina ibadah. Jalma-jalma anu konsekuen terhadap perintah Allah eta teh kalebat kana jalma-jalma anu tadi disebat. Gitu, jalma-jalma anu tadi disebat. Nah, maka eta ku Allah bakal dipaparin rahmat. Bahkan upami ku urang dikaji deui salib pentennya ngagali kana tentang tafsir sedikit lah. Dina surah Al-Baqarah ayat ka-11 nya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu he ingat sakabeh jalma-jalma ya ayyuhan nasu he ingat sakabeh manusia. Ubudu. Nah, kalau konteks manusia masih orang kafir, ubudu di situ adalah kudu bertauhid. Ubudu rabbakum, kudu bertauhid aranjeun ka pangeran. Ka pangeran aranjeun. Tapi lamun konteksna adalah umat Islam, jalma nu tos naos 2 kalimat syahadat, ubudu dia teh kudu ibadah. Maka setiap jalma anu tos bersyahadah ka Allah subhanahu wa ta'ala paling tidak ayat 3 masalah anu kedah dipegang bener-bener. Ayat 3.
nu kena dipegang bener-bener dan gitunya upami jalmi tos bersyahadah ka Allah sibaran kasal ka Rasul. Pertama tujuan, kaduana adalah tugas, katiluna adalah pola. Gitu. Tujuan urang naon? Daya deui iwati mardo tillah. Ilam tigo ridwan Allah. Kecuali urang teh nyungkeun ka ridwan pisan di Gusti Allah. Nah, jadi mun bahasa urang ngarido teh sugema. Medekan sok aya dibahasakeun kieu. Radhiyallahu anhu wa radu anhu. Nah, radhiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ngaridwan ka urang teh. Allah nyaah ka urang. Allah ngaridwan ka urang nyaah. Wa radu anhu jaman nu dipikaredo ku Allah bakal hilupna bakal sugema. Gitu bakal sugema. Jaman nu dipikaredo ku Allah eta bakal sugema. Maka tujuan hidup itu adalah ibtigha wajhillah atau ibtigha ridwan Allah. Nyata urang teh menuju karena ridona Allah. Nah, menuju karena ridona Allah itu tujuan daripada hidup urang. Dina sagala rupa kan teh. Urang dina milari ilmu tujuanna ridho Allah. Dina taklim, dina ibadah. Dasarnya lagi ibadah taklim ge nya. Eta ge kalau ibadah. Secara umum kata ibadah, secara khususnya mah banyak lah. Bade ngabantu, bade kontek masalah, bade sodako, sanes kan anu terkait nu diparentah ku Allah sinaran nu disunahkeun ku Rasul, taeta kontekna sadaranya kalau karena ibadah. Maka ketika orang beribadah itu, maka itu orang adalah ngalaksanakeun tina tujuan-tujuan. Maka tujuan orang itu adalah ridho Allah. Nyata hoyong dipikir ridho usaha. Tujuan kedua adalah ibadah. Karena tadi ya Yohanes subudu, nah itu menjadi tujuan. Nah tujuan hidupnya itu adalah ibadah. Tugas orang itu adalah ibadah. Dina hidup orang itu ibadah. Maka kalau menjalma layanan jalan ke tugas, berarti bakal kena sanksi di Allah. Setiap orang tidak menjalankan tugas bakal kena sanksi. Tapi lagi-lagi maaf. Sekarang musim di Jakarta bahkan yang dipeloporinya itu salah satu kelompok kajian itu oleh ini siapa Dahlan Iskan, maaf Pak Dahlan. Ya maaf Pak Dahlan ya kalau saya mengatakan nama Pak Dahlan karena saya melihat bahasa beliau di sebuah cuplikan video kecil ya ukuran berapa. Jadi kalau di Jakarta itu sekarang orang tidak usah sholat, tidak usah ke masjid jadi gitu, karena masjid menjadi persaingan. Jadi kebanyakan itu iya antara masjid iya dan masjid iya, jamaah iya dan jamaah iya. Jadi sekarang sholatnya itu udah membantu orang saja cukup. Yang namanya sholat itu udah membantu orang aja, tidak perlu ngadoa aja. Gitu. Cukupnya dengan membantu orang itu sudah kategori itu, masya Allah ya. Dan hadisnya udah. Dan di Jakarta itu merebak. Itu ajaran itu merebak di Jakarta itu. Jadi sehingga sekarang itu tidak perlu ada masjid, tidak perlu ada berdoa, tidak perlu ada macam-macam baca itu ini. Yang penting mah membantu orang itu dikatakan ibadah titik. Itu sekarang di Jakarta. Bahkan kita melihat dari apa yang disampaikan oleh Pak Dahlan di sini. Gitu ya. Mohon maaf ya mungkin ini saya bersyukur juga sih Pak Dahlan menyampaikan itu. Jadi kita tahu kondisinya. Ya. Kita bukan berarti menyalahkan Pak Dahlan Iskan masuk di wilayah itu, bukan. Atau apakah Pak Dahlan Iskan itu ada di kelompok itu, saya nggak bilang seperti itu. Dan dengan informasi yang disampaikan Pak Dahlan Iskan itu menjadi manfaat buat kita sehingga kita berwaspada. Itu ya. Mereka ada kualifikasi terus dari Dahlan Iskan, tapi kemudian itu kan bahwa itu hanya potongan-potongan video beliau katanya. Ya. Mudah-mudahan betul begitu gitu kita. Mudah-mudahan. Tapi memang anu paling konteks itu paling ini nama bahwa dia menyatakan ada di kelompok itu. Iya. Nah, kemudian bahwa yang dia menyatakan adalah bahwa tidak perlu tidak perlu sholat, tidak perlu berdoa, yang penting menolong orang ya. Jadi kan itu walaupun bahasanya segitu, anu paling vitalnya karena banyak kan rangkaian bahasanya banyak, tapi yang paling jelas kita kasihan juga sih kalau memang ada di situ ya. Nah,
Hadirin rahimakumullah, maka yang kedua itu kita harus punya tugas yang dari Allah itu mau tidak mau adalah ibadah. Tugas kita itu adalah ibadah dan konteksnya ibadah banyak. Kemudian yang ketiga adalah pola itu adalah tidak ada lagi yang kita harus ikuti adalah pola Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya kalau kita tidak bisa mempola Rasul secara utuh, kita turun ke bawah, ada sahabat, kemudian turun lagi ada tabiin, turunkan lagi ada tabi'at, turunkan lagi ada ulama-ulama salaf, turunkan lagi ada ulama-ulama kholaf. Ya paling tidak sekarang kita mencontoh atau kita melihat itu ya orang-orang tua kita gitu, kemudian guru-guru kita yang kita contoh.